pagi kita bangun, kita jangan menyesal. Hai, Assalamualaikum. Selamat petang semua pada fans-fans Harimau Melaya. Hari ni eksklusif dengan Hisham. Kita bersama dengan Coach Kinabalu Jaguar FC yang sekarang ni menduduki tangga pertama di Liga M3. Kita ada Coach Muhammad Aiman Shah Johnny Abdullah. Coach, betul tak Coach? Ya, betul. Coach, sihat Coach? Alhamdulillah, sihat. Ya Coach, terima kasih sudi luangkan masa dengan Harimau Melaya hari ni. Sebab bila dengan pengumuman Liga yang baru tu, ramai yang nak kita bertanyakan pasal KJFC saya panggil Okey. Coach, kita dapat tahu juga Coach sebelum ni pernah melatih kucing FA, Piala Presiden, penolong jurulatih juga untuk skuad wanita. Okey. Dan untuk jurulatih wanita untuk skuad Piala Belia Sabah. Ya. So masa first impression Coach bila dilantik untuk menjadi Kinabalu Jaguar punya coach, apa first impression Coach? Pertama kali dilantik oleh kita punya pemilik klub Dato' Verdon untuk join KJFC. Masa tu bersama dengan kita punya CEO Tuan Nazar. So sebelum tu memang cerita tu panjang lah. Masa tu kita dengan Sabah FC, lepas tu kita keluar Sabah FC, kita bersama Dato' pemilik sekarang Dato' Verdon, kita tubuhkan klub KJFC. So memang pada masa tu memang sangat happy lah saya dapat bekerja sama dengan KJFC, walaupun pada mulanya kita tahu dia bermain di Liga berhasrat untuk mengikuti Liga M3. So bagi saya dia bukan big issue lah. Bagi saya yang penting saya dapat melatih dan paling penting kita dapat bekerja sama dengan orang yang kita boleh selesa lah maksudnya. Walaupun sebelum ni sama-sama dengan Liga Simpanan, Liga Belia Sabah, Sukansi skuad wanita 2017 dan juga last dengan Kuching FC lah untuk Liga Presiden tahun 2020. Okey Coach, kita tahu dengan pengalaman Coach juga, apa cabaran ni untuk melatih tim Kinabalu Jaguar ni, sebab kebanyakan pemain-pemain dia amatur dan kebanyakan pemain muda juga. Ya, tapi cabaran itu memang ada. Cuma masa pandemik itu kita tidaklah boleh kita buat open selection, tapi masa tu kita sudah ada target berapa player yang kita mau serapkan ke KJFC, terutamanya pada pemain saya yang pada Piala Belia tahun 2019. Di sana saya ambil sedikit, dan juga bekas-bekas player yang dari Sabah FC tak sambung kontrak, kita ambil 2-3 player lah. So cabaran dia of course yalah, macam mana kita mau bentuk player tu kan. Di KJFC kita bukan saja untuk macam yalah datang main bola, suka-suka main bola. Kita kena develop disiplin, insania dorang, itu yang paling penting lah. Sebab di KJFC dia bukan of course Dato' Verdon sendiri, kewangan sendiri. So kita kena didik player ni supaya lebih disiplin, lebih bilang orang lebih respect each other. So itu yang paling penting lah. So yang last kali of course tactical game lah. So dalam M3 ni walaupun kita nampak liga amateur, tapi nampak player-player dia pun not bad juga. Ada dari liga super player main di M3. So itulah cabaran dia lah. Macam mana kita mau terapkan kita punya tactical game tu lah. Okey Coach, kita tahu juga mungkin ramai juga player-player yang mungkin bekas-bekas player Liga Super, Liga Perdana yang bermain di Liga M3 sekarang ni. So untuk Coach sekarang ni, masa dilantik tu, ada tak sasaran yang diletakkan pemilik kelab juga? Sebab mungkin masa awal-awal season tu, okey kita target kita nak ke Liga Perdana. Ada tak sebelum-sebelum ni? Okey, perbincangan tu memanglah kita tahun pertama kan, tapi saya rasa mana-mana jurulatih pun kalau kita telah dilantik, of course kita mau capai kita punya misi, walaupun sasaran tu bilang orang. So sasaran untuk saya M3 ni first, of course kita mau juara. Tapi sasaran pertama tu kita layak dulu ke suku akhir. So alhamdulillah kita layak pun kan. So lepas ni kita tengoklah apa the next step. Maybe kita boleh achieve something. Saya rasa itu untuk bagus untuk KJFC lah. Sebab kalau ikut standing sekarang ataupun kedua-dua grup A dengan grup B ni, kita nampak KJFC yang paling steady. Sebab tak silap saya
dengan 15 game, 12 menang, 2 seri, 1 kalah, 38 gol dan 8 bolos. So itu antara yang saya rasa itu sangat bagus. So apa yang coach terapkan dalam tim, mungkin falsafah ataupun taktikal untuk pemain-pemain ini jaya mengekalkan sehingga nak habis musim lagi berbaki 3 game lagi? First macam saya katakan, kita target dulu suku akhir, tapi di samping tu kita tengok juga perkembangan tim-tim lain. So tactical tu memang kita ada perubahan. Masa tu kita main last kita lawan Kelantan United dengan Sabah FC, kita guna tactical 3-4-3. Tapi bila kita jumpa tim profesional macam tu, kita kena tahu sebab diorang lebih pengalaman. So kita ubah tactical 4-3-3. So alhamdulillah kita konsisten sampai sekarang lah. So konsisten ini pun bukan disebabkan daripada pemain. Saya rasa pengurusan KJFC pun yang terbaik setakat ni. Dengan macam coach sendiri kata, dengan pengurusan yang betul, semua berada di landasan yang tepat lah. So mungkin dengan pengumuman hari tu, 2 hari lepas tak salah saya, dengan perubahan Liga Malaysia yang baru, mungkin berkemungkinan ada tim entry juga yang boleh layak ke Liga Super. So macam mana pandangan coach? Memang mungkin ada pengurusan bagi tahu ke memang kita nak target ke Liga Super, ataupun tiada apa-apa, no pressure untuk coach? Bagi saya tidak ada tekanan, cuma bila pengumuman kemarin tu pun kita tidaklah banyak perbincangan. Tapi untuk Liga Malaysia baguslah kan, sebab kita punya liga berkembang. Tapi untuk macam kami di KJFC, banyak faktor yang kami perlu tengok lah. Bukan jaminan kita layak, kita boleh sustain sana. Banyak, perbincangan awal tu apa-apa boleh jadi. Maksud saya mungkin lepas M3 ni baru ada perbincangan yang lebih khusus untuk macam mana kita ke hadapan. Kita tahu juga bila dengan pengumuman Liga yang baru ni, apa first saya nak tahu, apa impression coach, apa coach punya pandangan? Mungkin adakah positif, adakah negatif dengan perubahan Liga yang baru ni? Dan mungkin kalau positifnya saya nampak mungkin ni satu peluang juga untuk pemain-pemain M3 pada amatur bagi ke profesional, dan coach juga boleh mengembangkan bakat coach untuk pergi ke Liga Super. Apa yang coach nampak? Dia ada pro dan kontra dia lah. Kalau kita naik ke Liga Super, maybe KJFC ni lebih orang kenal. Player pun lebih bersemangat kan. Dorang mana mau main duduk di M3 saja. Jadi kalau dapat ke Liga Super, Liga Perdana, itu satu bilang orang pergerakan yang positif untuk pasukan lah. Tapi di sebaliknya kita kena tengok faktor kewangan juga. Kita tidak boleh sekali kita ikut di Liga, kita sustain di Super League setahun, lepas tu kita hilang, kita gone begitu. Maksud dia itu bukan satu yang bilang orang positif. Kalau positif ni dia ke arah ke 5 years kau di mana, 10 years kita di mana. Maybe kita boleh sell pemain kita boleh jual ke sana ke sini. Tapi KJFC kalau kita tidak sustain, susah juga kan. Tapi itu kita fikirlah, mungkin kewangan, melibatkan kewangan yang besar. Tapi itulah, bagi saya kita habiskan Liga M3 ini, kita tunggu apa respon dari kita punya pemilik klub. Mungkin ada perbincangan yang khusus lepas ni, so kita akan lihatlah bagaimana. Coach, untuk macam mana coach terapkan sesuatu mungkin taktikal ataupun filosofi coach dalam untuk pemain-pemain coach supaya diorang boleh adapt dalam satu game? Mungkin berbeza-beza untuk setiap game? Macam di KJFC, macam saya sendiri, saya tidak akan terlampau fokus kepada tim lawan. So kita fokus prestasi pemain, kita fokus kita punya player, tactical kita. So macam mana kita mau kasih tingkatkan lagi, itu yang lebih penting. Intensity game memang selalu berlaku setiap game. So kadang-kadang kita jumpa tim ini, yang tim yang lebih berumur dia lebih slow. Tapi jumpa tim macam MU besok di Vesti ini, dia muda-muda kan. So game tu intensity sangat mungkin tinggi. So bagi saya sebagai coach, memang filosofi kita mau menang lah. Kita mau menang, player, tapi kita dah boleh bagi tekanan kepada player juga. So yang penting dia ikut plan kita, janji masa game tu everyone mesti mau perform. Itu saja. Coach, untuk soalan yang terakhir saya, apa coach selalu pesan dekat pemain-pemain sebelum mulakan game? Sebab mungkin nak kekalkan lagi berbaki 3 game lagi yang ada, dengan untuk konsisten sepanjang musim tu, sebabkan saya rasa KJFC pun dah melayakkan diri ke quarter final. So apa coach selalu pesan sebelum game tu? Sebelum game tu paling penting saya terapkan kepada bagi tahu pemain, kalau besok pagi kita bangun, kita jangan menyesal. Maksud dia, kalau kita game, kita kena bagi 100%. Semua kena kerja keras. Tapi jangan lagi ada perkara besok bangun
coach saya punya salah, saya tak boleh score, saya tak boleh perform, itu sudah terlewat. So saya punya style, saya bagi kamu kepercayaan, sampai kamu kepercayaan, kamu kena balas itu kepercayaan. Itu saja. Yang paling penting kita bagi kita punya big boss gembira, itu saja. Alright coach, Ya. terima kasih sudi luangkan Okay. masa dengan Harimau Melaya. Terima kasih juga. Saya doakan coach supaya KJFC terus berkembang, terus maju jaya dengan berbagi 3 game ni. Mana tu ada rezeki nanti mungkin dengan untuk ke Liga Super pula kan. Amin. Okay. Untuk semua fans-fans Harimau Melaya, terima kasih untuk korang untuk menonton hari ini. Jangan lupa follow semua social media kami, tekan button subscribe, tekan button loceng supaya korang tak terlepas konten-konten yang menarik. Download apps terbaru kami dan juga ada live score tentang Liga di Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye bye. Ciao.